Wena mama kwenzeka kanjani ukuthi imali ekatata yabantwana ifikele kuwe kwi-account yakho? Ubhuti wami wayethembe mina. Akukuthembe ngakuthemba kodwa akanokubhalisa kwi-road accident fund eyayishiyekile eyayilokhuzana mina ngabe collectiwe 5 million. 5 Anti ukhohlakele ndikuxelele ukhohlakele imali engakho. Iphi imali? Ukhohlakele ukhohlo ugqwirhi futhi ukhohla. 5 million yonke. Dinazo bekufanele ndithi ndinike bona. Bekufanele Ngoku kutheni abantwana aba bendilinde ixesha eli-right. Leliphi ixesha eli-right? Abantwana aba. Unesithabathaba sendlu pha. Uthenge i-BM ne-Benz i-latest uthenge zona. ubozithenga ngoku? And uthengile zintsha bhuti wami. Ibuya phesheya? Ewe ibuya phesheya. Hayibo kubani? Bathi abantwana batya amanzi. Kufuneka ndiyithwale entloko imali nibone uba ngabe imali nansi imali. Kutheni ke? Lana kule ncwadi lezi zilokhuzana ze-insurance 6 million lana 6 million imali ilokhuzanile yonke. Bhuti mama. Ndicela uhamba. Bendinixela ndathi ndiyahamba. Jonga muntu omdala. Siyakuhlonipha kodwa bendinixela ndathi ndiyahamba. Mama siyakuhlonipha Blackson engaphumi lo mama.